Уажәшьҭарнахыс Аԥсныҟа иаауа аԥсшьаҩцәа аҟәараҟынтәи ауаажәларратә ҭыԥқәа рахь ианцо, ҳмилаҭтә хымҩаԥгашьа иазхьаԥшлароуп. Уи дара ишԥарыдыркылеи, иахырҳәаауазеи? Абарҭқәа реилкаара ҳҽазаҳкуеит иахьа. Амшын аҭалара, аҳауа зҩыда афара, амра уҽаҭаны гәазхара, аԥсшьара, иашьҭалан ҳтәыла иаҭаауа даара ирацәаҩуп, аха урҭ рахьтә иҟоуп амшын ишааҭыҵыз рҽымыԥсахӡакәа ақалақь иалоу. Ус ахымҩаԥгашьа аазырԥшуа, ахьзырхәуа азакәан аусура иалагеит. Очень хорошо, это правильно, потому что всё-таки общественные места, это должно быть всё прилично. Поэтому нас этот закон устраивает. На самом деле, я считаю, что это правильно. Хоть мы из России, но я придерживаюсь того мнения, что купальные костюмы предназначены только для посещения пляжа. Нежели в город ты выходишь, ты должен спрятать ножки. Но у меня плечики открыты, но я думаю, что всё прилично. И дети тоже, несмотря на то, что они маленькие, мы стараемся в городе их одевать обязательно там шортики и футболочки. Амҩақәа, астадионқәа, апаркқәа, ауаажәларратә транспорти егьырҭ ауаажәларратә ҭыԥқәеи рҿы аҽыкәабагатә костиумқәа рыла аҟазааразы 6000 мааҭ ахараԥсатә дыршәоит. Аҟәареи аҽыкәабареи азалху аҭыԥқәеи уахь иалаӡам, убас аҳәоит азакәан. Нам об этом сразу сказали местные, мы абсолютно адекватно на это отреагировали. Это вполне цивилизованно, абсолютно нормально отреагировали. Зашҭа уҭоу иашәа ҳәа, Аԥсны ҳаҟазар, аԥсуаа ртрадициақәеи рқьабзқәеи реилагара азин ҳамам, Кавказ иқәынхо рхымҩаԥгашьа еснагь ҷыдала иҟан ҳәа зыԥхьаӡо атуристцәагьы аӡәырҩы ҳақәшәеит. В принципе, это правильно, потому что надо уважать мнение окружающих. Тем более мы приехали отдыхать в чужую страну. И я с этим согласен. Должны уважать ваши традиции. Правильно. А вот во время отдыха в других странах где-нибудь подобные ограничения вы встречали уже? Да. В Египте нельзя в общественных местах, в Турции нельзя. Это исламские страны, поэтому это правильно. Когда-нибудь приходилось платить штраф? Нет. Мы знали, куда мы едем, поэтому мы целенаправленно выбирали форму одежды. Ҳзыҿцәажәаз аԥсшьаҩцәа рахьтә иҟоуп азакәан акәӡам аус злоу, дарбанызаалак ихаҭагьы идыруазароуп аҽыкәабагатә костиумқәа рыла ауаажәларратә ҭыԥқәа рахь анеира шиашам, уи шпатудароу ҳәа зыԥхьаӡогьы. Аха убри аан аԥсшьаҩцәагьы ирымоуп азгәаҭарақәа, ақалақь аҟәараҿы аҽыԥсахырҭақәа еиҳазароуп ҳәа рыԥхьаӡоит. Ну, мы же не ходим у себя в городе полураздетые, поэтому и здесь не надо, на пляже, пожалуйста. В принципе, почему запрет? Это внутреннее, как бы, это моё личное воспитание. То есть это не касаемо законов. Я никогда не сижу в кафе, независимо от закона. И год назад, и 2 года назад не было, когда даже закона. О вашем законе я узнала совсем недавно, вот буквально там пару дней назад. Надо всегда ходить соответствующе, потому что это не культурно ходить в общественных местах полуголыми. Мы очень положительно относимся к этому. Нам что закон этот есть, что нет. Мы и так всё время соблюдали правила приличия. Вот к этому хотим добавить. Мы вот дальше туда вот там купаемся, в том районе, и у вас там нету вот таких вот, чтобы переодеться, и мы мучаемся, где-то в кустиках переодеваемся, соблюдаем традиции, но переодеваться негде. Вот, пожалуйста, пожелание, чтобы у вас вот такие вот кабинки были по всему побережью расставлены. Аҭыԥантәи ауааԥсыра ракәзар, ишахәҭоу рҽеилаҳәамкәа ауаажәларратә ҭыԥқәа рахь инеиуа аԥсшьаҩцәа иреилдыркаауеит ахараԥса шрықәҵахо. Убас аҭыхрақәа ахьынӡамҩаԥаагоз ахәаахәҭратә ҭыԥ аҿы аус зуа ҷкәынак аԥсшьаҩы илеиҳәеит ус аныҟәара шыҟамло, ларгьы ҳлыҿцәажәеит. Мы не знали, поэтому вот муж сейчас несёт мне одежду. Только вышли, узнали, и сразу муж побежал. Иахьа ҩыџьа-хҩык срыдгылан ирасҳәахьеит аштраф шәатәыс ишшәымоу. Даргьы иаразнак ала аиашаз азакәан иақәныҟәоит, ииуа наҟ ицоит аҟәара аганахь, аҽыкәабара азона анахьоуп иахьыҟоу ҳәа анрасҳәалакгьы, дара аиашаз иаразнак ала ицоит, извините, извините, мы не знали. Ахәыҷқәа рыманы иныҟәоит, рҽеилаҳәаны ҳауаажәлар, дара иҳәандаз абра иныҟәоит, иԥшӡаӡам. Амшын аҟәараҿы икнаҳауп аҽыкәабагатә маҭәақәа рыла аныҟәара азин шыҟам еилзыркаауа адыргақәа, аха урҭ адҩылақәа анкыдырхуагьы ҟалалоит. Конечно, избахьеит, икыдырҵоны, инкыдырҵо избаӡомызт, икыдырхуан, уигьы ҳамбаӡеит. Ара аиҿанагарақәагьы аан ираҳҳәон мчылагьы, шәшьылашәагьы. Еиҳарак ирзеилкаауеит, еилыркаауеит, иаразнак иҽеиларҳәоит. Зқьаф ҟало быс ирзеилкааӡам. Ишкыдыргьы сырбон, аха рҽеиларҳәаӡомызт. Абра ҳаиуеит, ҳнеиуеит рҳәоит есу. Инкыдырҵозгьы ҳбаӡомызт, инкыдыргьы ҳбаӡомызт. Ауха икыдырхозар ауп. Нанҳәа 1 инаркны ауаажәларратә ҭыԥқәа рҿы аҽыкәабагатә маҭәақәа зышәҵаны ицәырҵуа аԥсшьаҩцәа ахараԥса дыршәахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.